Ngasisu mahawsagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Ngathem Ningol Kongbam Ongbi Ibeyaima Devi. Wari asigi mamingna Ningthou gi Machanupi Atonbi kwa maku Setpagi Nupi. Thaina mamangaida Ningthou ama palami. Ningthou adugi Machanupi taret leirami. Nongma Ningthou aduna Machanupi bu kausillaga makhoi kanagi mapana nungaibagi hanglami. Ningthou gi wadu tabada Machanupi taruk adudi mapabunggi mapana nungaibani haina khumlami. Aduga Machanupi itontonbi adunadi mapabunggi mapana nungaibanate makut khudumbigi mapana nungaibani haina khumlaki. Macha Atonbigi wadu tabada Ningthou ado yamna saure. Aduna Machanupi taruk adubudi awung awun yamna tamduna inak kaira khunba nupasingda thazakre. Machanupi Atonbi adugidi khwaidagi nangba mangondagi hena nangba leiramlaroi haiba nupa ama thirucho haiduna manaising tharakle. Manaising aduna khwaidagi nangba nupa ama kaithelda thengnabadagi mahaku phaduna purakle. Ningthouna manaisingda inaisa nupa du kayamuk yamna nangba nupano ne. Manaisingna khumlai Iningthou mangondagi hena nangba nupa leiramlaroi. Mana nangbasi kayamuk yamna nangbage haibada mapi phawba setningai leitabadagi kaithinda taba kwa maku ado khullaga mapi oina setli. Ata atu khullaga mahaki nongmagi chara tammi. Manaisingi wado taraba matungda Ningthou adunasu nupa adubu phibam hek uba matamda chumle haina khalli. Adudagi nupa aduda Machanupi Atonbi ado luhong thokpire. Ningthou gi yathang matung inna nongmagi chara charunaba potlamsing amakhaktang nupa aduga Machanupi adugidamakta hapire. Ningthou aduna haibadagi kaithel mayada unagi khangpoksang ama sabiduna makhoi ani leihankre. Matam masida Ningthou gi Machanupi Atonbi aduna nupa aduda hairei. Ibungo ipa ibungona Aikoi anigi chara ama chanabani haiduna pirakpa potlamsing ase sathoklagumsi thamjillasi. Hayeng aikoi anina su nomlaga phanglakpa aduna charasi. Asumna hainaraduna mapabungna pirakpa potlamsing ado ikai kaidana yamna cheksinna thamjille. Nonganbaga makhoi anina su nomduna chaba haurakle. Asum tauna leirakpana nongmadi Machanupi Atonbi aduna kaithenda pau ama taraklami. Pau adu tamladuna nupi aduna mapuroibada hangjerai. Ibunga leibak amagi Ningthou amagi lei singi makhung sengbada sel yamna pi haine. Thabak ado subirugera. Mapuroiba aduna su thabak ado suruge haire. Adudagidi Atonbi aduna mapuroibana punaba potyom chayom thaurang tauraba matungda nupa ado lei singi makhong sengba chatkre. Matam khara leiraga Ningthou gi Machanupi aduna mamangaida mahaki mapa mapusingna yumbi oinaramba atekpa agor haiba u ado leinungda phumduna leiramba thengnare. Mahakna mado phuktuklaga khai khaiduna sing thanarami. Matam asida leibak amagi Ningthou ama masada laithung thunglami. Maiba maibi kayana yengbada phaba ngamdrabada agor hairiba u ado taktuna tairabadi phagani hairabada Ningthou aduna manaisingbu sana hipot lupa hipot puhanduna u adubu thiba horaklami. Makhoina asum lakpana Ningthou gi Machanupi Atonbi adugi mafam yaurakpa matamda agor mai thabagi manam phawraklami. Makhoina asum thirakpa matamda Ningthou gi Machanupi Atonbi aduna
ꯑꯒꯣꯔꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯒꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯇꯥꯗꯈꯣꯏ, ꯃꯃꯜ ꯅꯥꯏꯖꯗꯦ." ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯒꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯝꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯒꯣꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯅꯤꯡ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯩ ꯀꯠꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯆꯤꯟꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩ ꯀꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯩ ꯀꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯟ, ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯆꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ ꯐꯖꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯥꯎꯕꯤꯈꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯊꯥ 3-4 ꯁꯨꯔꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯏꯊꯗꯦ." ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯒ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟ ꯈꯪꯕꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯤ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯕ! ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩ ꯀꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯒꯦ ꯍꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯃꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯣ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, 'ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯠꯆꯔꯒꯦ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯁꯛꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯎꯔꯦꯞ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
Ningthouna piraklaba matungda numit mangani suba numitta nupi ado yumdagi laubiro haiduna hairamu. Nangna khudop ado puduna chatlaga nangi nupi ado leikaida lothanduna thamlaga nangi nupiga chap manaba ama thokhallaga mado Ningthouda katlu. Tampha khudop adudi nangna thoku haibadu thokpani nang karimata waganu. Asumna haiduna ahal oirabi nupi aduna nupa aduda kupna takpire. Wa si tabada nupa ado yamna haraure aduga mahakna ahal oirabi hanubi aduda hairei. Ima karigumba imagi mapandagi thabak pumnamak pangthokpa ngamlabadi aina imabu aigi ima sakna konjagani. Nongma haukhibana numit mangani surakle nupa aduna Ningthou adugi manakta lakle. Ahal oirabi hanubi aduna takpirakpagi matung ina Ningthouna amukta wasakpiyo haiduna wasakhalle. Adudagidi nupa aduna Ningthouda hairei. Iningthou ibungo Iningthougi lukum ure makhongda leiriba tampha khudop yayoiba ado nanaida pibiyu. Wa si tabada Ningthou ado khangprek khangle wasakhrabani pidrabasu yadre. Nupi adubu phangjarabadi tampha khudop leitrabasu yare asumna khalladuna Ningthou aduna mahaki thawai oiriba tampha khudop ado nupa aduda pithokle. Adudagi nupa aduna numit mangani suba numitta nupi ado laubiranaba Ningthouda haijare. Ningthou aduna su yare. Nupa aduna laikatpi ahal oirabi hanubi adugi manakta halakle. Mahakna hanubi aduda hairamlaga khudop aduna uchek sarbagi sagolama thoku haiduna thokhallaga madu tongduna mayum pangna lagle. Nupa aduna mayum yaurakpa matamdadi mahaki mayum khangpok sang ado leiramdre. Madugi mahutta konunggumna thallaba mafam ama oina leiramle. Madu ubada nupa ado pungngakngakre. Lamangnarabra haina khalle. Mahaki yumna kadaiwaida nupina kadomdano thifam khangdre. Adudagi nupa aduna mafam aduda thongakliba nupasing aduda amuktangdi hanglage khalladuna makhoigi manakta lagle. Nupa aduna makhoida Ningthougi Machanupi Atonbi kwa maku Setpagi nupi ado kadaida laikhrabage hanglakle. Wahai adu tabada thongakpasing aduna usitte haiduna nupa ado phajinduna thamle. Makhoigi marakta ahal amana nupa adubu phudi phubirunu. Ningthougi Machanupi Atonbi duda amuktang hanglukhige hairamlaga nupi adugi manakta lakle. Nupa amana asumna hairaduna mahaki nupi hangli haiduna Atonbi duda tamle. Atonbi aduna pusinbirao hairakpadagi nupa ado pusilakle. Nupa adu atai kanasu oiramdre. Ningthougi Machanupi Atonbi adugi mapuroiba oiramle. Thongakpasing aduna nupa aduda khangdaduna khuramlabadi chopu choplamgani haina hainarami. Atonbi aduna mapuroibagi chana thaknaba thaurang tawduna pija pithakle. Adudagi nupa aduna mahaki nupi aduda karamna asumna oiraklibano haiduna hangle. Ningthougi Machanupi aduna thokhiba thaudok pumnamak lire. Nupa aduna su mahakna athapa mafam aduda thengnarakpa thaudok pumnamak nupi aduda tamle. Aduga numit mangani suba numitta laikaida lotuna lainaba mahaki nupi aduda haibadagi nupi ado lothankre. Mangani suba numitta Ningthou aduna nupi ado lauba lakle. Nupa aduna tampha khudop aduna mahaki nupiga chap manaba ama thokhalle. Nupa aduna nupi aduga Ningthou adugi taloi oiduna nungaina paluro haiduna nanthabire. Nupi aduna su nupa adubu khurumlaba matungda Ningthouga loinaraduna dolaida konungda hankre. Nupi adudi asengma nupi natabanina numit humni khak hinglamlaga sikre. Ningthou aduna mahaki tampha khudop adusu pithokhigum taw
Nupi adusu sidokigum tau mahaki apangba matau aduda yamna ningamdana leirami. Asomdana Ningthougi Machanupi Atonbi aduga mapuroiba aduga konunggumna leiraba adugi mathakta tampha khudop yayoiba adugi mapana thoku haibada thoktuna wata padana nungaina palakli. Pija pithak phai sel su yamna pi haiduna mapabung Ningthougi manai pumnamaksu Machanupigida hochillaktuna mapagi manai irei leiraktre. Pawado mapa Ningthouna tarakle. Machanupi adubu wana mapunsi lenaba haiduna tauraga nungai khalakpa aduda Ningthou ado yamna saure. Machanupigi mayum adubu ngasi ahing asida thudeklunaba samu hanjabada yathang pire. Samu hanjabaduna madu tabada mathwai yamna nungairamde. Phattedako mapa Ningthouse masagi nungaiba uraga sauriba Ningthousibu karamba Ningthouno khalladuna mahakna Machanupigi manakta tumina chatuna pau tamlure. Khudakta Machanupi Atonbi mapuroiba amasung manai masan pumnamak tampha khudop yayoibana usek sarbaigi sagol ama thokhallaga atopa mafam amada uduna chatkre. Mafam aduda khudop adugi mapana hanadagi hena nungaina mukpale. Asomdana hanagi yum ado ahing aduda upul tana thudekle. Matam khara leiraba matungda Ningthougi Machanupi Atonbi aduna mahaki mapuroiba aduda hairei. Ibungo, ipa ibungoga ima ibemaga chakausi. Asumna tanaraba matungda laibak amagi Ningthouna laibak amagi Ningthou amabu chakaujari. Laibak adugi miyam pumnamaksu chithadana lakpiyu. Yumlei mana yum sangbiyu. Asumna Machanupi adugi manai singna sagolda pau pire. Adudagi mi mayam aduna chananaba sak hapnanaba lupagi pukham. Ising hapnanaba lupagi khuzai. Ensang hapnanaba lupagi tengkot. Sana thaknaba pumnamak tampha khudop yayoibadugi mapana thokhalle. Adudagi mapa mamana phamnanaba sanagi mondum montek angam mathausingna phamnanaba sana lupagi phida matik chana thaurang tawduna thamle. Asomdana kayamuk yamna matik magul leiba Ningthouno yumlei mana yum sangu kasu hairiba. Asumna mapa Ningthoudo khalle. Khwaidagi phajaba phijol setuna mapa mama angam athau manai masan amatta chithadana sak saba lakle. Makhoina mafam madu yaurakpa matamda tauramliba thaurang pumnamaktu urubada pumngak ngakre. Ningthou asidi achamba Ningthou nate matik maya yamna leiba Ningthouni haiduna makhoi mayam ngangnare. Saba thakpa matam yauraktuna pumnamak ningthina pija pithakle. Saba thakpa loiraduna magi phamphamda amu sangduna pothare. Matam masida Ningthougi Machanupi Atonbi ado thoraklaga mapabung Ningthou amadi mama Ibeiyaimabu khurumle. Adudagi mapa Ningthouda hairei. Ipa ibungo nachana ngasi chak kaujaba asida karigumba amata kachaningai leijade. Mamangaida aibu luhongbikhiba numitta numidangi chara chanaba pirakiba poyom ado ngasidi khara paibikho. Asumna hairaduna mayom adu ikai kaidana puthorakle. Machanupi Atonbi adugi wangang adu tabada Ningthou ado hainingai leitana ikaire. Masabo ot naikiba pumnamak ningsinglubada Ningthou ado yamna nungairaktre. Machanupibu nanthabiraduna mapa ibungo Ningthou aduna hairei. Ipagi bema nangna ipagi apangba napalbu thudektuna ipa maithire. Ipagi mapana nungaiba nate ikut khudombigi mapana nungaibani haiduna nahakna haikibado jumle. Nache singa dudi mapana pirakpa ngaiduna leibadagi karigumba amata sudabana nongmagi nangsilakpana chara phawba hele. Ipana nangbu poklabasu singbadi nangna henduna ipagi apangba napalbu maru phangna thudekledo.
Maram asina ipa yamna peli. Ipagi mahut sinduna nakhoi anina amana Ningthou amana leima oiduna nungaina leibak ase ngaklo. Asumna hairaduna mapa Ningthouna Machanupi Atonbida mapagi leibak ado sinari. Adudagi ahal oirabi lei katpi hanubi adusu Ningthougi Machanupi adugi mapuroiba aduna lauruduna apokpi mama sakna nungaina thambiri. Asum tauna Ningthougi Machanupi Atonbi mapagi mahut sinduna nungaina panki.